Bana be se dumelang ke a dumedisa ya dumedisang ke Makatolle wa Kgogo Dikatue Makatolle wa topo tse tshweu se eletsa mangope taula e supa kopano wa motho le modimo wa hae Makatolle o kgathatsela mo leng siko teng o tlosa lefifi bathong wa bapese ka kganya Makatolle o kene ka hare ho batho thotlo bana besu di 11 ntse re kopana ha ke tšhetše ha ke jeke tlo hlahlobuwa mahala fela ka pakete ya dikerese ke lebo batho ba ntse ba buka ini terene ha iso tla le bana beso ha o lakatsa o fika o tseba ro tlatla nyoloa ka tsatsi leno o tlo thola bophelo o tlo thola bophelo o thole hore bophelo ba hao bo eme jwang o thole tsela ye o isang pele hore o kgonne ho ya pele fela ka ho hlahloba e se ntho tse ngata ka ho hlahloba ha re mono he bana beso re mona tabeng ya kajeno tabeng ya matshwao a bontshang hore badimo ba kwatile kapo hore badimo ba kwatiswa ke eng badimo ba kwatiswa ke eng bana beso ha re kene tabe Mofokeng o ska nna o potoloha jwalo ka papa ye senang seshabo kena tabeng re utlwe re mametso re batla utlwa hore badimo ba kwatisa ke eng badimo ba ka kwata ba hlokahetse se ba hlokahetse ka lebaka la diketso tse wena o di etsang tse sa thabising badimo ketso ya pele ho roba melao ye silweng ke baholo ho fetola mafa kapa lelapa la baholo mantlwantlwane e ka kwatisa badimo ntho eno kapa ho bapala ka mahlohonono le dikatleho tseo ba re fileng tsona di ka kwatisa badimo ke tlatla ke di tlhatlolla bana beso ke tlatla ke di tlhatlolla kapa fela ho itaola le ho se mamele baholo ho ka kwatisa badimo ba robetseng ho lahla molao kapa moetlo wa badimo re a tseba hore le yona e ka ba ntho ye nngwe ye kwatisang badimo ho se mamele thumo yeo ba o romang ho yona ho se mamele ka mokgwa ba o romang ka teng ho ka kwatisa badimo hono ho bapala ka bo ngaka kapo ka bo profeta kapo ka neo ye nngwe le ye nngwe le ha ile ya boruti yeo ba o fileng yona ho ka kwatisa badimo hono le ho bapala ka lenyalo ke ntho ye hlonolofatswang ke badimo re tlo bua ka dikgomo tsa bohadi le process ya lenyalo ka video e latelang ho ka kwatisa badimo so ke dintho tse ngata tse ka kwatisang badimo bana beso so ke yona ntho eno o ka ba kwatisa se ba hlokahetse ba utlela ba kwata se ba hlokahetse ka lebaka la hore moya wa bona o re katile hohle mo re leng teng o ka ba kwatisa ba ntse ba phela ba hlokahale ka leqeba la kutliso bohloko yeo ba utlwisitseng yona wena ba o kwatele badimo mohlala re o dula le mme o ntso mo tshikela ba hlokahale a ntse utlwile bohloko ntho eno ka o fa bothata eno kapa o na le batswadi ba tsamaya ho ba utlwisa bohloko e ka etsa hore badimo ba o kwatele eng so ke batla ho bua ka matshwao a mararo a tlo re bontshang hore badimo ba kwatile la pele letshwao ke taba ya ditoro bana beso ha o lora o lelekiswa ke Noa o tsebe hore gona le bothata tabeng ya hao le sedimo ya bobedi ha o lora o hobulwa kapa o lelekiswa ke dintja o tsebe hore gona le bothata tabeng ya hao le sedimo ha o lora Noa hape le teng o tsebe hore bothata bo teng tabeng ya hao le sedimo ha o lora o lla o sa tsebe o llelang ditorong bothata bo teng neng ba ka itlhaisa bona ba sa bui ba o furalla ba etsa eng o tsebe hore bothata bo teng ntho eno so ho kwata ha badimo o ka lokiswa ka ditsela tse fapaneng including taba tsa ho thwasa kapa taba tsa ho etsa mesebetsi ya ho kopelana ditshwarelo le ho kopa tshwarelo so ha re ile tshwaong la bobedi Mofokeng diketsahallo tse ka o etsahallang ha o kwatisitswe ke badimo ho ka etswa ke taba o lahlehelwa ke tjhelete haholo o fumana hore tjhelete ya lahleha o ikenya pokotong ya nyamela ha o kena ka hara batho wena o qabana le batho molebe ha o kena ka hare ho batho ho bana le di-accident tse sa lokiseng ke moriana la o ka ba wa tlisa dikoloi wa etsa eng kapa eng e bontsha ho kwata ha badimo kapa ho etsahala ke ntho e mpe kgafetsa yo latella hona le warning eo badimo
ba o fang yona ka lebaka la metsamao ya hao hore o tsebe o ilukisa taba eno kapa ho bontsha hore ha o etsahallwa ke ntho kgafetsa ba batla attention ya hao hore o shebele ka ho bona. Mohlolomong o so tsamaya kerekeng ya pholoso ba batla o kgutlele ha ye dinthong tsa setso kapo kerekeng ya semoya. Mohlolomong bana beso o rungwe pitsong ya badimo ya boruti kapo ya seporofeto kapo ya bongaka ha o inkelle hloohong ka lebaka la hore o shebile dintho tsa lefatshe. Jwale ba batla ho kgutlisa ke diketsahallo tse ka o etsahallang ha badimo ba kwatile le ho lahlehelwa ke bo dikoloi bo di eng. Jwale ntho eno e ka nna ya o etsetsa hore badimo e bontsha hore badimo ba kwatile bana beso. La o kena ka hare ho batho o fumane hore o sokelwa ke batho ka bana le batho o tsamaya o so se monate. La boraro letshwao le ke batlang ho bua ka lona ke tsela eo ba re possessang ka yona rona. E qeteletse re fetohile hore re acte jwalo ka batho ba kwatileng but re se batho ba kwatileng e le bona ba kwatileng. Mohlala ka haro lelapa manyalo ha no dula ha o no lasta di relationshiping ka lebaka la ho bontsha ho kwata hono. Ka nako e nngwe re ka kwatiswa ga kwatiswa ke dintho tse kwatisitseng yena motho ono. Mohlolo ha re mohlala motho ono hlokahetse a kwatetse hore o ka bane le molekane wa hae a sa lokisa taba a ka etsa hore wena o ka bane le molekane wa hae. Ye nngwe bohale ha badimo ba se ba dutse wena o bana le bohale bana o ba fothola fela o ba isa kwana ka tlung o etsa ntho tse sa eng ka tsela o omanya bana o omanya monna e ka ba ntho eno hape. Neng ha nyoruwe ba ka o etsa ho fetohe le tawa lena la letlakala hobane wena o shebile ho reka majwala a turang o hloleha ho etsetsa bona mosebetsi le tawa lena le sa eng ka tsela. E ka bontsha hore badimo ba nyoruwe jwale ba tla ka o kwata ho wena. So a mangata matshwao a ka etsang hore badimo ba kene ho rona ba iponahatse ka bo rona hore ba kwatile. So ke a leboha bana beso ke matshwao ano a bontshang hore badimo ba kwatile. Ha re kopaneng ka di 11 residency ya bana beso 068 213 4374 re tlo kopana teng. Wena o no buke fela batho ba so felle re tla kopana mara nomoro ya kopana o etse o re phakise bana beso ke a leboha modimo a be le lona. Amen.